Аефираҿ адырраҭара «Сабшала» ишәзеиҭаҳҳәоит амш иалагӡаны имҩаԥысыз ахҭысқәа, аинтерес зҵоу атемақәа. Иахьатәи ҳҭыжьымҭаҿы. Зегь раасҭа зыхә мариоу транспорт хкуп атроллеибус. Иара аӡәырҩы рхы иадырхәоит. Иахьа адунеи зегь аҿы иазгәарҭоит ауаҩы имч иацызҵо, игәалаҟазаара шьҭызхуа акаҳуамш. Абарҭ атемақәеи егьырҭ ажәабжьқәеи ҳарзааҭгылоит асабшатәи ҳҭыжьымҭаҿ. Аԥсны Аҳәынҭқарра Ахада Аслан Бжьаниа Башар Асад идиныҳәалеит Шьамтәылатәи Арабтә Республика 75 шықәса ахыҵра. Адныҳәаларатә шәҟәаҿы иазгәаҭоуп ари аамҭа иалагӡаны Шьамтәыла акыр ауадаҩрақәа ишрыниахьоу. Шьамтәыла иқәынхо ажәлар гәымшәарыла рыԥсадгьыл ахьыԥшымра еснагь ирыхьчон, иахьагьы урҭ ршьамдгьыл аҭынчра азырхынҳәразы ахақәиҭратә қәԥара иацырҵоит ҳәа азгәаҭоуп ашәҟәаҿы. Аҳәынҭқарра Ахада иҳәеит, агәахәара ду шунаҭо, Аԥсни Шьамтәылеи адипломатиатә еизыҟазаашьақәа рыбжьарҵеижьҭеи рацәак шымҵуагьы, хырхарҭа рацәала аус ицу рахьеиҿкаау. Аԥсны Ахада Башар Асад изеиӷьеишьеит агәабзиара, ижәлар рымаҵ аураҿы аихьӡарақәа. Шьамтәыла иқәынхо ажәлар ирзеиӷьеишьеит аҭынчреи аизҳареи. Ақалақь аҩныҵҟа ауааԥсыра рхы иадырхәо атранспорт хкқәа иреиуоуп атроллеибус. Ирацәаҩуп ауаа есҽны уи зхы иазырхәо. Ҳтәылаҿы Аҟәа ақалақь аҿы мацароуп ари атранспорт ахьныҟәо. Атроллеибус арныҟәцаҩ имш зеиԥшроу еилылкаауан Алика Ҭраԥшьԥҳа. Резо Саманба атроллеибус аԥсҟы икуижьҭеи 36 шықәса ҵуеит. Иара иажәақәа рыла, атроллеибус арныҟәцара ауаа рнага-аагара мариам. Араҟа иаҭахуп ачҳара ду аарԥшра. Ауаҩы иус бзиа ибаны данаҿу, уи ҳәарада ицааиуеит. Џьарамзаргьы уаҳа ус сымуӡацт, абри арра сцаанӡа абра сҭан, санааи акурсқәа усҟан иҟан, даҽакала, санааи абра аусура салагеит, абыржәраанӡа абра сыҟоуп макьана. Атроллеибус арныҟәцара аҭакԥхықәра ду ацуп, уи аԥсҟы зку еснагь агәҽанызаара ааирԥшлароуп, дызну амҩа анаҩсгьы атроллеибус цәаҳәақәа дрыцклаԥшлароуп. Иара убас апассаџьырцәа ахылаԥшра риҭоит. Арныҟәцаҩи апассаџьырцәеи анзеилибамкаауа ахҭысқәагьы ҟалалоит. Еиҳаракгьы апассаџьырцәа ргәамҵуеит аангыларҭақәа рнаҩс дара иахьырҭаху атроллеибус ахьаанымгыло, уи ҭынч иахьныҟәо. Резо Саманба иажәақәа рыла, зныкымкәа иҟалахьеит аусура ааныжьны сцап ҳәа игәы ианҭаикуа, аха мышқәак рнаҩс игәы ззыбылуа иус ахь деиҭагьежьуеит. Зны уандарҽхәо ыҟоуп, уандарџьо ыҟоуп, зны-зынлагьы нас акы аныргәамԥхо ыҟоуп, уажә зегьы ргәаҟаҵарагьы цәгьоуп, аха уҽақәуршәароуп апассаџьыр ртәгьы. Атроллеибус аԥызҵаз ҩыџьа аишьцәа Вильгельми Вернери роуп, 1880 шықәсазы Германиа. Ажәа атроллеибус аауеит англыз бызшәа аҟынтә, иаанагоит еихамҩада иныҟәо. Аԥсны атроллеибус аныҟәара иалагеит 1968 шықәса рзы. Ҳтәыла ауааԥсыра атроллеибус рхы иадырхәо рылшоит аҳҭнықалақь аҩныҵҟа мацара. Аҟәатәи атроллеибус парк аҟны зынӡа иҟоуп 20 троллеибус, урҭ рахьынтә 18 роуп аус зуа. Мышкы иалагӡаны ақалақь аҟны ауаа назга-аазго шә-троллеибуск роуп. Аҳҭнықалақь аҩныҵҟа атроллеибус хырхарҭакла ибжьоуп: аҳабла ҿыц аџьармыкьа, аҳабла жәытә аџьармыкьа, иара убас алашарбага аҳабла Ҭҳәыбын. Есыҽны ашьыжь асааҭ 6 инаркны ахәылбыҽха асааҭ 8 рҟынӡа атроллеибусқәа ныҟәоит, аԥхын 22 сааҭ рҟынӡа. Ари атранспорт 5 мааҭк иаԥсоуп, ауааԥсырагьы адныԥхьалоит. Атроллеибус нас транспортуп, сара еилыхны исымаӡам. Атроллеибусгьы нас схы иасырхәоит, зынӡа лассы-лассҵәҟьа акәымзаргьы, нас санақәшәо. Егьи ара, нас атроллеибус ныҟәызцо урҭгьы ибзианы рхы мҩаԥыргоит, ауаа ибзианы ирацәажәоит, маншәалоуп. Конечно, довольна, да. Утром на работу, с работы. Нормально, очень хороший транспорт. Всё отлично. Я лично довольна очень. Всё. Очень вежливые, всегда остановят, где всё. Нет, нет. Видите, я могу и на маршрутке поехать, и в автобусе, я езжу на троллейбусе. Дара иаҳгәаԥхоит, избанзар атранспорт ари ҳлазга-ҩазго зыхәмариоу ами. Шәара хаҭала лассы шәақәтәоума ари атроллеибус? Сара ахатәы машьына сымоуп, аха иахьа сақәымтәеит, ами, хәыҷык ацәа сықәуп, сааԥсоуп, убри азын иахьа сақәымтәеит амашьына. И на работу, и на рынок. Самый лучший транспорт у нас в Абхазии. И удобный. Амуниципалтә унитартә наплакы Аҟәа ақалақь Ахадара атроллеибустә напхгара аусура имаҷымкәа иаҳмырхьымкәа ауадаҩрақәа ацуп. Планла аҳҭнықалақь аҩныҵҟа 11 троллеибус аус рулароуп, аха уи аплан анагӡара макьана изалшом. Аригьы иӡбатәны иҟоу зҵаароуп, лассы-лассы атранспорт бжьысуеит. Атроллеибусқәа абри срок эксплуатации ҳәа изышьҭоу 10 шықәса амоуп. Ушьҭа 10 шықәса инҵаамышьҭахь ҳатроллеибусқәа лассы-лассы иагхақәо рацәоу иалагахьеит. Амҩан нас ишцо атроллеибусқәа ишажәу аганахьала уҳәозар, лассы-лассы иԥхасҭахоит, уи азыҳәан иаангылоит, нас арантәи амашьына ҳашьҭоит, амашьына иақәнаго зегьы ҟаҵаны иаауеит. Егьыс уи ада техника ҳамоуп, автовышка ҳәа изышьҭоу, уи абри ацәаҳәақәа анԥхасҭахалак иҟазҵо иароуп, уи акәзар, уигьы даараӡа акыр шықәса зхыҵуа иароуп. Иааизакны Аҟәатәи атроллеибустә наплакаҟны артныҟәцаҩцәа 18-ҩык аус руеит, рус графикла еихшоуп, мышкы 7-х мышкы. Леонид Дубински Аҟәа атроллеибус ныҟәицоит 8 шықәса, аха уаанӡа акыр шықәса Москва, Санкт-Петербург ақалақьқәа рҟны атроллеибус дақәтәан. С детства вошёл в сердце, поэтому я его так сильно полюбил и до сих пор работаю. Мне он нравится. Он романтичный. Я вам скажу, это у нас водительская такая шутка идёт. Водитель должен быть водителем, психиатром, нервопатологом, слесарем, электриком и так далее и тому подобное. Так что сложно, очень сложно работать в плане психологическом. Вот сегодня у меня выходной, но я перегоняю машины на мойку. Мойщик моет, уборщица внутри промывает салон, и я уже отгоняю их на площадку, готовлю их на завтрашний выход, готовлю их, и всё. А завтра уже моя смена, поэтому мы стараемся сегодня сделать, чтобы я завтра мог выехать на линию. Атроллеибус напхгара аныҟәгаразы есымза аҳҭнықалақь администрациа иазоунажьуеит 600 000 рҟынӡа аԥара. Уи аусзуҩцәа руалафахәи атранспорт иагу иабзоу аҟаҵара иақәдырӡуеит. Аҟәа ақалақь Ахадара атроллеибус напхгара аиҳабы ихаҭыԥуаҩ Александр Ҳаразиа ишазгәеиҭаз ала, иахьазы иҵарны иқәгылоуп акадрқәа рзымхара азҵаара. Аҭагылазаашьа зегьы реиҳа анеирацәа иҽеимкәа иҳамоу аныҟәцаҩцәа ҳамаӡам. 18-ҩык аныҟәцаҩцәа иахьа иҳамоуп, рхырҭахьынтәи ҩыџьа шьымшьцәоуп, ҩыџьа отпуск иҟоуп, 14-ҩык роуп иахьа аус зуратәы иҟоу, урҭ иара планла ҳарҭ 11 троллеибус еиҵымкәа иуҳашьҭроуп есымша. Аха уи атроллеибусқәа ыҟоуп, аха иныҟәызцо ыҟаӡам. Абри ахьатәи ҳаицәажәара иабзоураны сыбжьы заҳауа ажәлар рышҟа исҳәарц сҭахуп, абри амашьына аныҟәцара аправа змоу, аусура зҭаху, ҳара ҳҿы дааиаат, атроллеибус атәы иҳарҵоит, аныҟәцашьа, аусурҭагьы иаҳҭоит, изеицәаҳҵари ихы ныҟәимгаратәы ҟәрышьқәакгьы ыҟоуп. Хьа иҳамаӡам аслесарцәа, избанзар, ну, 10 000 рзыҳәан аусура иџьабаа рацәаны иацуп. Убри аҟынтәи исҳәарц исҭаху дара еиӷьхап абарҭ аусура зҭаху дааир, иҳарҵон. Атроллеибус цәаҳәақәа рахь афымца лашара назго аподстанциақәагьы рҭагылазаашьа акыр иуадаҩуп. Урҭ аиҭашьақәыргылара рҭахуп. Иазгәаҭатәуп аҵыхәтәантәи аамҭазы атроллеибус арныҟәараҿы афымца лашара арцәара акыр ишаԥырхагоу. Иҟоу апроблемақәа шмаҷымгьы атроллеибус арныҟәцаҩцәа есыҽны ауааԥсыра рымаҵ руеит. Алика Ҭраԥшьԥҳа, Саида Гәхаа, Аԥсуа телехәаԥшра. Шьыжьнаҵы зымш акаҳуала ихацзыркуа рацәаҩуп. Аҩны, аусура, мамзаргьы ҳаԥсы анаҳшьо акаҳуажәра традициак иаҳзаҩызахеит. Иахьа адунеи зегь аҿы иазгәарҭоит жәларбжьаратәи акаҳуамш. Еицырдыруа акаҳуажәырҭа Аҟәатәи «Абрехаловка» еснагь уаала иҭәуп. Акаҳуеи гәаартыла аицәажәареи ас еиԥш есыҽны зымшқәа зхызго маҷҩым, уи традициак ирзаҩызахеит даҽа џьоукгьы. Убарҭ дреиуоуп знык ари арыжәтә агьама баны, шьҭа мап ззацәымкуа Дамеи Лагәлаа. Арԥыс имӡакәа иҳаиҳәеит есыҽны акаҳуажәра иара изы шьцыларак ишаҩызоу, уи имч ҭанаҵоит, игәалаҟазаара шьҭнахуеит. Ҳара ааигәоуп аус ахьаҳуадоу, ҳанааилак акаҳуа ашьыжь иҳамжәыр ауӡом, уи нас, урысшәала иҳәозар, привычкаҵас иҳауит. Ашьыжь ҳааины акаҳуа жәны, нас аусура ҳнеиуеит џьара, нас аамҭак ҳаур, ара Абрехаловка, нас уааины кофе мжәыкәа мцашьа амаӡам. Ҳашьцылахьеит, убри азыҳәан нас абра иманшәалоуп акофе жәра. Иара аҭыԥгьы ԥшӡоуп, утәаны хаала агьамала акофе ужәыртә иҟоуп. Ҽнак заҟантәи шәыжәуеи? Ҽнак ҩынтә аусгьы ҳжәуеит. Шәгәанала, амч шәынаҭома акаҳуа анышәыжәлак? Усшәа ҳнарбозар акәхап, аха хәыҷык нас унастроение шьҭнахуеит, урысшәала уҳәозар, бодрым становишься. Дамеи иеиԥш акаҳуа шьыжьнаҵы изжәуа рхыԥхьаӡара адунеи аҿы ишырацәоу ҳамҳәаргьы ҳалшоит. Аҩны ҳаҟоума, аусура ҳаауама, мамзаргьы џьара амҩа ҳақәума, еснагь иаҳжәуеит акаҳуа. Ажәакала, ари арыжәтә ҳаԥсҭазаара иахәҭакхеит. Еиуеиԥшым атәылақәа рҟынтәи аҵарауаа акырынтә иазгәарҭахьеит акаҳуа ауаҩы ишизеиӷьу. Аха уи ауаҩы изеицәоуп ҳәа рыԥхьаӡоит даҽа џьоукгьы. Адунеи аҿы дыҟамзар ҟалап зыԥсҭазаараҿы знык иадамхаргьы акаҳуа агьама зымбац. Уи афҩы мацара заҳазгьы ишьара дықәлоит ҳәа иԥхьаӡоуп. Акаҳуа ауаҩы имч иацнаҵоит, игәалаҟазаара шьҭнахуеит, длахҿыхӡа дҟанаҵоит. Кофе энергии прибавляет, отгоняет сон, отгоняет такое состояние утомляемости и так далее. Помогает, короче. Это энергетик в какой-то степени. Так что всё нормально. Вы пьёте один раз только в день? Да, один раз. С утра, вот так вот. Есымшааира акаҳуа анызуа сара сымч ҭалоит, сгәалаҟазаара бзиахоит. Ҽнак заҟантәы ибыжәуеи, изцыбжәуада? Ҽнак ҩынтә изжәуеит, изцызжәогьы сҩызцәа роуп, аҩнаҭа сан илыцызжәоит. Иаҳҳәап, иҟалахьоума бара ҽнак анбжьабыжьхьоу, мамзаргьы ибжьамыжькәа ибыжәуа? Ибжьамыжькәа изжәуеит. Шаҟа шықәса ҵуеи ибжәоижьҭеи? Хышықәса. Еиқәырццакны. Агәыбылра бзыркыда? Агәыбылра сзыркыз сан лоуп. Еицаҳажәуеит есышьыжь. Кофе я пью практически каждый день, в особенности, когда я хожу на лекции. Это мне очень помогает взбодриться перед лекциями. Вот. В основном как-то дома, а так, если выйду с подружками куда-нибудь, могу зайти в какую-нибудь кофейню. Амш иалагӡан акаҳуа еиуеиԥшымкәа ауаҩы ицәеижь анырра анаҭоит. Иара убас аҳақьымцәа изларҳәо ала, шьыжьла уи ауаҩы иҷаҷ аус анаруеит. Шьыбжьонла акәзар, ауаҩы идикылаз афатә арсара иацхраауеит. Џьоукы акаҳуа мышкахьы знык иржәуеит, даҽа џьоукы изныкымкәа. Аиҩызцәа анеизо, мамзаргьы сасра аӡәы данымҩахыҵуа уҳәа, арҭ аиԥыларақәа акаҳуа ажәра рыцуп. Акаҳуа ажәуеит есышьыжьымҭан, абра ҳмааир ауӡом. Иага џьара ҳаццакны џьара царҭак ҳамазаргьы, абра ҳмааир ауӡом, аԥхьа абра ҳааины акаҳуа иаҳҭахӡамзаргьы иҳамхагоит абра ҳанааилак, убас иҟоуп. Мышкы бжьажьны ҟалаӡом, есыҽны ҳааиуеит абра шьыжьымҭанӡа, аусурахь ацара аамҭа ҟалаанӡа абра ҳаҟоуп, нас ҳусурақәа рахь ҳцоит. Шаҟантәы ишәыжәуеи ҽнак? Ну, ҩынтә-хынтә ианаажәуа ауп. Шәгәанала, иара агәабзиара иазеицәаӡами? Агәабзиара иазеицәаӡам рҳәоит иара, ус рҳәоит. Шәара хаҭала акаҳуа аныжәуа ишәынаҭои? Исынаҭо ҳәа иаҟара еиуеиԥш егьсымбац, зегьы иахьыржәуа абас, закомпаниоу рымҳәо, абас иаажәуеит. Ашьцылара шәымоума? Ашьцылара, ашьцылара. Уи иара организм иаага ҳәоит, уанашьцылалак, иара ус иҟоуп, иара иамоуп уи аҩыза кәамаҵамақәак. Шаҟа шықәса ҵуеи ижәжәоижьҭеи? 72 шықәса рзы сааит Аҟәа, убриижьҭеи Брехаловкаҿы абра саауеит, акаҳуа зжәуеит. Ақәа леиуама, акрыск леиуама, абра ҳаароуп, ами, акаҳуа ажәроуп. Ҳҩызцәа аабоит, ҳақәлацәа аабоит, ами, ҳаицәажәоит, ҳарцәажәоит, ами. Акаҳуагьы нас уи аҟара бзиа избаӡом, аха зегьы ирыжәуа саргьы изжәуеит. Акаҳуа ижәытәӡатәиу зегьы еицырдыруа рыжәтәуп. Иахьа уажәраанӡагьы иара аҭоурых еилкааны иҭҵаам. Аха зегь раасҭа аларҵәара зауз алегенда излаҳәо ала, раԥхьаӡа акәны акаҳуа ҵла ԥшаан Ефиопиа Каффа апровинциа. Уаантәи ауп уи ахьӡгьы ахьаауа. Ефиопиатәи ахьчаҩцәа игәарҭахьан рырахә бзиа ишырбоз аҟаԥшь ԥшшәы змаз, еилкамкәа иҟаз аҵла иҿаз ашәыр. Уи ашьҭахь рырахә еиҳа рымч ҭалозшәа рбон, убри нахыс акаҳуа арыц ажәразы идырмазеиуа иалагеит. Бразилиа, Виетнам, Колумбиа уҳәа атәылақәа рҟынтәи иаарго акаҳуа ауп ҳара иҳадаҳкыло, избанзар ҳтәылаҿы уи аадрыхӡом. Акаҳуа ари иахааго аԥхара атәылақәа рҿынтәоуп. Аԥсны иаазгаҵәҟьаз аҭырқәцәа абри Аԥсны ианыҟаз, Аԥсны иахаҵәаны ианыҟаз усҟан ауп ианаарга. Егьыс аибашьра ҟалаанӡа ҳара ҳботаникатә баҳча иаман, изҳауан афонд оранжереиаҿы акаҳуа. Акаҳуа, уи афонд оранжереиа уа даара иԥхароуп, аӡынра иахҩаны иҟоуп. Аԥсны ианалаӡом. Амла ҳботаникатә баҳча иахьатәиала иамаӡам, ишысҳәаз еиԥш, аибашьра ҟалаанӡа иҳаман. Иара ҟаҳамҵар ҟалаӡом, избанзар ари атропикатә ҵиаақәа хкы бзиоуп, даараӡа иԥшӡаны ишәҭоит, ашықәс бжьымзамза ишәҭоит, ашәҭ даара иԥшӡоуп, нас иара акаҳуагьы иаҿоу абри акансак иаҟароуп, абас имҵәапаны, иҟаԥшьуп иара. Ҳтәыла адәқьанқәа рҿы иуԥылоит акаҳуа хкқәа рацәаны. Урҭ рхыԥхьаӡараҿы иҟоуп иџьбароу, игәӡаны иху, еиуеиԥшым агьамақәа змоу. Ажәакала, ари арыжәтә абзиабаҩ иалихыр илшоит еиҳа игьама иақәшәо. Ибзиоуп акофе хкқәа иҳамоу. Бразилиа Сантос, Грильяж, Черри Бренди, Колумбиа Супрема, ари агьама, иара ус иаҳа ицқьаны иҟаҵоу акофе. Иҟоуп крем карамель, ирландские сливки, сливовый десерт, грильяж, вишня в коньяке. Ирацәоуп. Абарҭ еиқәышәыԥхьаӡаз рҟынтә еиҳа изыдҵаалои? Иаҳа иадҵаалоит абри Колумбиа Супрема. Избанзар, иаҳа иргәаԥхоит ари. Иахьатәи аамҭазы ирацәоуп акаҳуа ахьырҭиуеи уахь унеины еилаганы иахьурҭои аҭыԥқәа. Урҭ рыԥшәмацәа ракәзар, еснагь иазҿлымҳауп аахәаҩцәа зхаҭабзиара ҳараку акаҳуа хкқәа рыдгалара. Я рад, что в столице Абхазии есть такой прекрасный уголок, где можно купить любое прекрасное кофе. Лучше не бывает, по-моему. Очень хотелось бы, чтобы это заведение расширилось, чтобы мы с таким удовольствием брали здесь кофе всегда. Рад за сотрудников, рад за всех. А вы вообще любите кофе? Как часто пьёте? Я очень люблю и удивлён таким ассортиментом. И всегда приезжаю с границы сюда, обязательно мимо не прохожу этого ихнего заведения. А вы больше предпочитаете обычный кофе или ароматизированный? Вы знаете, в принципе, я и то, и то. Ну так. В день сколько раз пьёте? Ну, два раза точно. Сегодня уже угостили раз. Мышкы ҩ-чашкак акаҳуа ауаҩы игәабзиара аԥырхага анаҭом. Уимоу, аҳақьымцәа ражәақәа рыла, ари арыжәтә акьыбеи ашьақар чымазарақәеи рырҿиара ланарҟәуеит. Лаура Қаԥшьԥҳа, Инал Агәхаа, Алықьса Баструков, Аԥсуа телехәаԥшра. Ҳдырраҭара иацаҳҵоит, уажәшьҭа егьырҭ ажәабжьқәа рахь ҳаиасып. Аихьӡара дуқәа аазырԥшуа, 11 еиԥыла рҟынтәи 10 ириааиз, еиҭахарак змоу Игорь Адлеиба иахьа абокс ахәылԥаз аҿы днеин даҭлоит Украинантәи аспортсмен Александр Абрамиан. Аиԥылара ишиашоу ицо аефир ала шәахәаԥшыр шәылшоит уаха Аԥсуа телехәаԥшрала. Заанаҵы аҭамзаара шьҭаҳҵоит, уахатәи ҳапрограммаҿы ҳдырраҭарақәа реишьҭагылашьа аҽаԥсахыр. Абас иҟан адырраҭара сабшала иахьа. Иааиуа амчыбжьаз аус руеит сколлегацәа. Сара, Лаура Қаԥшьԥҳа, абзиараз ҳәа шәасҳәоит. Анаҩс Аԥсуа телехәаԥшра аусура иацнаҵоит. Џьаргьы ииашәымган, шәыҟаз ҳара ҳканал аҿы.